Isi non, to, alam ke lason lo, jitu Karbi Bangripi Hini Sarhabi Amei office lo ladak ke. Lapen ladak neli kedo mara tebokhet adim si dolo. Amatsi ladak flag banner, neli ketar, tar pangthek ketar do. So tar pangthek koson pen koson ne arnisi ningje angbong amat mane se conduct labang ke. Chokche ningduk kaso kita abang ke. Si dak janon sita kaprek kaprek pen akahelo humni ta vang tahai. Habe pinpo ta office do ya, office do, longle do, kelang do, laso tar pang. Pachini ke pasti do, laso tar pangthek kaselam pon. Si lason abang ke badu sita mane klemkledet nangji. Lalo lason tar pangthek kapalang nupi. Kini lason mane ri langno pen mane isek kevang kevung. Mane rot kechet kechat lason abang kevangji arni abang ke klemkledet nangji. Ajat banner non sita klemkledet nangji. Isi ini la. Do kami arat aphan seme neri. Lasi dang kevangji arni lapen lason thang si mane klembom pulote mo jongsi arnisi mane si kachini pon, keklem abang pu kachini pon dokok pulote lason amonit aphan ke ingsai pon, sodak pen ingsai pon nangji pusi, mahet pen Karbi atum seme nangji lo. Lake alam si lapu helo kangsai pon alam lake sai nangkok. Cheng. Tangsi, Anglong arat mate Tumpat channel sekarang itu, Tuhan pajirok, kangho. Ini, itum dak Hamren mate dak Pinpo Sarhabi Serongthom dak asahem along itum tangsi kan, kedamtang nini kami lo, dak itum kachinghon itum MLA, kachinghai pen dang lo, dak alangli. So, a-flex mate a-banner vanlo. Amatsi temane a-ot kelangno abangphu atum lo, abangphu atum laso a-banner ketar pen, a-flex ketar pen. Temane a-ot kelangno abangphu abang lason jok, lo pasi. Lason abangphu keklem abang ke, itum dak Riso pen dang lo, Habe pen dang lo, Rong Asar pen dang lo. Laso abang ke nang-e, itum isi itum ke dak jong dak thil lo. Lasi lason abangphu keklem abang ke, itum terang vangji kami. Itum jongsi alangliphan, alangliphan kami jablong lo. Lo itum dak sudah pen itum ingsai lo. Lo kami Karbi Anglong arat kami itum ini lo. Dak ako Hamren angkang atum si labang ke, itum kote lo macam mana. Dak itum kerai tahai, ba itum dak bang hai kan. So, lason atum kelangno, itum Karbi akhei aphan dak so asahem. Itum ji, itum dak kelang ji, abangphu, abangphu, itum dak lo si ba, itum athara puri lo, itum ke. Labang itum Riso ahin pen kami, ba itum Bangripi Hini Sarhabi Amei pen kami, itum dak, lason abang ke, itum ingsai pon ke ini. Itum terang si ka kahai itum, lapen aku, lapen aku. Ala, so, labangso non party ke lo, lapen ke tang ahut pen Serongthom, lapen Bangripi Hini Sarhabi, pet, ano, Bangke, ihita padong kedo, bangke ahok labangso Sarhabi a-banner ketok apot, mat abangphu abangpi, abangphu kepon mat abangphu ketok kedo, abangphu abangphu kini lo kini ke, abangphu Non kevangji aphrang abang ke laso abangphu keklem, jongsi keklem, aphrang, lok, sodak pen kangsai,